Kita kasih saran. Tapi lihat situasi anak ini. Lagi keadaan tenang, apa enggak? Nah, kalau memang udah tenang, kasih saran begini, Mat. Mak tuh sayang sama Mamat. Kasih kata-katanya yang lemah lembut. Ya. Bukan main. Di mana lobangnya sih, Po, dia nih, Po? Tahu datang-datang gelondong aja. Dari mana, Pak RT? Geli Ya, malu aja, coba. Masih. Kakak datang nih. On, Ada apa, Mat? Sini, Say. Ini nih, Mamat mau ngasih kenang-kenangan nih. Apa? Dikit. Tanah mata. Ya, kali cocok sama Ona. Mamat apa yang bela-belain tuh. Kok baju basah, Mat? Ya, dari jemuran tadi, dari jemuran emak. Lu kira-kira aja. Lu ngembat di mana nih? Pakaian basah lu bak kemari. Ngembat-ngembat. Mbak Mamat kan perempuan. Ona kan perempuan. Shh, kali aja cocok. Iya deh. Bener nih, nggak ngembat jemuran orang nih. Kagak, On. Ditanggung deh. Pokoknya Mamat nggak ngembat jemuran orang. Ntar datang lagi polisi. Hah? Polisi? Iya. Mamat tanggung. Kagak. Terus ntar mah nyariin. Kagak nyariin. Udah aja terima deh, jemur aja di belakang, ntar juga kering. Ngomong sayuran masih ada nggak? Ada Bang Kuro, banyak. Oh, kacangnya masih ada? Ada. Syukur deh. Cocok kan, On? Cocok dah, daripada nggak dikasih. Iya. Makasih ya Bang Mamat ya. Iya, On. Bang Ot makan apa? Ah, ya kalau ada sih kopi susu. Kopi susu. Sebelum gua mau ngomong apa nih, gua bingung. Ngomong apaan, Abang? Tunggu, tunggu. Mana baju malu? Hah? Baju malu. Baju apaan, Bang? Jangan sembarangan, Bang. Nyangka, Bang. Jangan bohong. Jangan sembarangan, dah. Gua gedeknya pakai tanjung yang ngaku. Ayo. Mana baju malu? Anak kecil, Pak. Anak kecil, Pak. Kecil apa tua begini? Baju yang mana, Bang? Malu nangis dari pagi belum salin. Bajunya lagi dijemur, lu kemanain? Kagak ada baju. Lu garot, lu ngaku nggak? Ayo. Maaf, Be. Ini bajunya. Iya, bajunya Mamat ngasihin buat Ona. Manis juga nih anak tambang. Coba saya. Pacaran usaha dong, jangan baju emak dicolong. Hah? Nggak punya duit lo? Selalunya lu bikin resah di kampung gua. Berdua main dulu deh, kerjaan lo. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Saya lagi mampir aja, saya mesen sayuran dia. Benar, pesan sayuran? Iya benar, Bang Prot tadi pesen kacang. Hati-hati dagang di sini. Kalau bukan saya jangan diladenin ya. Iya deh, Bang. Hati-hati. Maklum, kalau zaman sekarang banyak. Keren tangan lo. Ini mau diapain nih? Jangan pakai nanya, jangan pakai nanya. Kalau baju malu udah colong, besok-besok pakaian orang lain juga bisa lu colong. Ya? Gimana dong baju? Ayo ikut gua. Ye, ye. Ye. Bawa. Baju Ona itu. Bukan, baju emaknya dia. Jalan. On. On. On apa sekilo? On. Nakal kecil-kecil lu. Nyeksa gua lu. Lu gaji berapa gua setiap bulan? Malu nangis keluaran, malu-maluin buat gua. Ayo jalan. Baca dulu di hati. Jalan. Gimana dong baju Ona itu, baju Ona. Lu lagi dagang kan? Iya, Pak. Hah? Iya, Pak. Kalau dagang-dagang jangan ngobrol sini. Ini warung bukan tempat ngobrol. Enggak, barangkali pesanan sayuran biasa. Gampang nanya ngerti. Oke, cepetan. Cepetan jalan. Ini warung, bukan tempat ngobrol. Orang mau ngobrol, orang mau ngapa? On, besok aja ya supaya dagang. Iya deh Bang Pura besok. Ganggu aja. Ayo jalan cepetan. Iya, Pak. Ada susu nggak? Nggak ada Bang, nggak ada susu. Habis susunya. Apa modalnya nggak ada lagi? Iya sih, memang nggak ada. On. Saya nganterin bocah kecil. Barat air di daun keladi, biarpun terkenang tetapi tak meninggalkan bekas. Apabila tersentuh. Keindahannya bergoyang. Air pun tertumpah tercurah, habis tak tinggal lagi. Begitu juga hatimu padaku. Jangan separuh hati. Apa? Biduan apa dari tinggi begini? Habisnya gue lagi senang-senang waktu joget aja di belakang gue lo. Ternyata empok biar orangnya begini suaranya macan. Bener nih. Ini resep apa gedeg nih, Pok? Enggak kan gue senang dibilang suara gue kayak macan, berarti gue wah. Ini maaf bukan ngagul, Pok. Kalau emang Pok betul-betul suara di situ pasnya, besok pagi-pagi empok ikut saya. Kemana? Dagang duren. Aja lo ngina gue dong. Ini ada angin apa ini? Ya, gini hari udah nyanyi. Ini ada apa ini? Ada rezeki. Pikiran gue lagi kesel nih sama si Mamat. Udah seminggu nih tuh dia nggak nungguin bengkel tuh. Pergi pagi-pagi minta duit sama neneknya. Terus pergi pulang malam. Katanya kemana? Nggak tahu. Gue jadi kesel coba dari mana duit belanja ya kalau udah bengkel nggak dibuka-buka. Dia terus-terusan begitu. Gue mau ngutang sayur, si Kuro kagak datang-datang udah seminggu. Kemana lagi si Kuro? Kagak dagang. Jangan-jangan si Mamat perginya sama si Kuro kali, Pok. Udah lama? Gue nggak tahu, udah tuh seminggu nih. Si Kuro juga udah seminggu, si Mamat juga udah seminggu kelakuannya begitu tuh. Ini, ya begini, Pok. Ini maaf bukan ngajarin Pok ya. Iya. Yang namanya juga saran, bisa diterima, ya kan? Begini, Pok. Dengan adanya anak lagi kelakuan begini, kita kasih saran. Tapi lihat situasi anak ini, lagi keadaan tenang, apa enggak? Nah, kalau memang udah tenang, kasih saran begini, Mat. Mak tuh sayang sama Mamat. Kasih kata-kata yang lemah lembut. Ya. Bukan main. Di mana lubangnya sih, Pok, dia nih, Pok? Tahu, datang-datang gondong aja. Dari mana, Pak RT? Geli Ya, malu aja, coba. Masih lagu lama aja lu pakai. Ya, lagu lama juga mengesankan. Ini maksudnya lagu lama gimana, Pak RT? Ya, di... Ya. Ngomong kagak, hahaha, Bu. Ngapa sih, ada apa? Ketemu juga. Iya, Bu. Begini, Pak RT. Po Eti ini masih minta saran sama saya. Katanya si Mamat udah seminggu nggak pulang-pulang. Begitu kan, Po? Iya. Lah, saya sebagai namanya keamanan sini, apa salahnya memberi saran kepada ibunya supaya anak itu nanti mempunyai harapan masa depannya yang bagus begitu, Pak RT. Emang gua percaya, Le. Kalau lu mau urusan ngerayu perempuan udah paling bisa. Ya. Ayolah. Masih itu juga yang diomongin Si sih. Mamat. Nggak, ini nih, nggak jaga bengkel udah seminggu. Yang ini begini, Pok. Yang penting Pok menerima makan. Namanya apa adanya. Yang Pok tahu sendiri si Madi pegawainya namanya kena ansip. Kerjanya di kelurahan. Ya gajinya memang belum ada, cuman dari pengasih lurah, pengasih saya. Udah, Pok, udah, Pok. Terangin deh kenapa sih? Jadi dengerin ngomong sama dia nggak ada artinya. Yang penting begini, Pok, ya. Sekali lagi. Udah nempel lagi. Ya iya. Kagak boleh jarang ngomong apa? Yang penting Pok asal tahan aja pemukul. Lah, jadi Pukul. Ngapa emangnya? Ini maaf aja Pok, bukan saya menginikan. Bininya kan itu namanya nggak benernya sama dia. Apa diajak pulang sama bapaknya sono. Ya kan habis digebukin sama dia. Gebukin? Ini urusan bini gua, lu jangan dibawa kemana. Kenapa jadi buka rahasia orang di sini sih, Pak RT? Apa-apaan sih? Ini soal si Kuro, seminggu udah nggak dagang. Si Mamat udah seminggu nggak ada di rumah melulu. Emang bener Pok, 3 hari sekali dipukulin sama dia. Hah? Bininya. Empok masih doyan aja ngomong sama dia sih. Ya lu dong terangin. Sekarang Kita terangin bujangan nggak? Pok dia. Aduh. Tinggal ngurusin bocah kecil doang atuh. Bujuk buset lu apa aja lu. Aduh. Udah Pok, begitu aja saran saya. Nih kalau emang si Mamat nggak ada, nggak apa-apa. Cuman ini alat-alat tolong dirapiin. Nanti kalau dicolong sama maling, keamanan Pok salahin, ya. Tapi lu lihat aja kalau ada si Mamat di jalan suruh pulang ya. Iya, iya, Mang. Udah, yang udah mah. Namanya bisa kita inikan lagi nanti. Pokoknya Pok, Empok tau beres, saya urusin. Udah, emang dia mati diurusin. Nama lu. Pok, Ya. saya pergi dulu ya. Ya. Nih biasa dah kalau Dede kita susah bicara apa-apa, Pok. Iya. Ya, ya kayak pengantri dadain mulu. Hah? Oh, lu sih bener-bener jadi orang udah. Udah jalan. Ini mah masih janji aja. Orang bilangin dia kalau si Mamat pulang jangan diomelin. Udah. RT ngeres aja pikiran. Ya. Ya, Pok. Ya. Janji udah. Udah sedot. Mang air ngempang apa, Teh? Ah. Pok. Ya, Pok. Ya. Tinggal, Pak. Dia udah ngapa? Lu apa-apaan sih, Rin? Gua pada kejut. Terjantung gua copot lagi. Lu emang jantung gua nggak keker apa? Bukan. Gue rasanya terkejut nih. Gue lagi kesel pikiran gue sama si Mamat nih. Anak apa dikeselin sih, Pok? Ngomong-ngomong, Pok. Apa ngenemuin si Kuro, Pok? Itu dia.